So hello guys, neli viewers kedo-an atum aphan tame nerlo keme kardom pajirlo. Good afternoon guys. Lasi non neli kedo abang ke ladak kosonne adin tame neli ta first time nangkevang ma hedi, adin ta chinine tame Meghalaya state alongsi do, Meghalaya adim si do. Lapen non nelitum kedam abang ke Silchar, Shillong Road dam abang ke, non abang ke nelitum kesang pon philo ya. Now we are going to Silchar. Non dak Meghalaya si do. Meghalaya lo, lapen pine tree, pine tree. Pine tree, pine tree. Lasi don atum puthot malom aphrang malom lam pule ako video abang ke chengpon thu nang, non ladak a video abang ke dan ingtonpon thu koklo nang don atum. Non abang puthot Sonapur nanglo. Traffic over jam, traffic jam si ya. Lasi malomso mane 1 hour ason abang nelitum ladak sang jo kela. Jo nelitum abus abang la jo. Lapen Sonapur aroi abang ke hala aber, aber, hala aber si do. Anke bridge abang parlongpo. So, don atum non puthot abang ke pamu hala dak nelitum traffic jam det pen traffic joklo lapen non asapso aphrang an vanglo amatsi jo di. Ladak bridge do, labangso bridge abang ke asapso crack chat do. Lasi labangso ke crack adim abang ke nelitum heavy gari abang ke parlongle ko. Lasi gari la pen car somar taxi lahai abang parlong, Alto lahai parlong he. Tame heavy gari la truck, bus lahai abang ke parlongle tho don atum. Lasi non abang nelitum asapso apor nangchet to, nelitum Malidor an kepale, Silchar an kepale nangji abang ke. Lasi mane nelitum apor abang ke enchetpo ladak kesang ako, lasi non kesang ako si puthot nangtum aphan labangso video abang ke samar pon thulo. Jo inglong, langmesen senlo anglong, o pui ho. Tovar abang cutting pu, ekdom es han ka phi si bilo. Lasi kevang abang ke ning chepaning ding detlo, anke nanglitum tame labangso video abang ke skip ri. Lang thornon nanglitum tame, lapen bridge lo, hala aphrang a bridge ban lo. Jo. Ladak aphrang paklang bo jo don atum jo. Angko atum jo. Labangso bridge abang ke amen neli ta chinine, so Sonapur a bridge abang ke. Hu la jo. Hu la chichar det he. Hala an abang lo. Lasi non nelitum kedam ni abang, hadak ansi dam ni. Nelitum a driver aphan nangpaklangpo. Konatlo, ho la lo jo. Nelitum a driver ke. Jo, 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 jo. Gari somar ke parlong. Tame nelitum gari abang ke ekdom heavy pik amatsi di. Damlongle lo, non apor ke 3:26 lo. A time abang ke don atum lasi malomso apor enchet di nelitum labangso don keparlong aphan abang ke chonghong lo. Anke to adap adap aphrang pen lo video bonai bomlo, nanglitum tame theklonglo. To adap pen kevang pen non apor an lo. Lapen hadak Silchar mate la Malidor nelitum kepaleji bek adim an abang ke mo ajo baje nerkep serkep lomle rokpo. Hala abang ke tovar ke pu ho, tovar ke pik an don atum. Lasi aphrang kedamtang a video along tame nanglitum langponlo, neli nangthan nangtum aphan Silchar damji pu lasi pini a date a time apor nangchoksi puthot pini chetong thulonglo. So kadokave ta pran mephun pusi ning thelo don atum. Si malom malomso aphi pen le kosonne labangso adim parlong chit pulote lapen le aphrang le itum langpon rong nang, bye bye. Pati adi hapu pen kevang line atum an abang ke daksi pu mat dothorlo, anke hapu pen kevang atum asapso jok bomlo. Si non nelitum kedo abang ke jo labangso hotel along lo. Hotel abang ke holan lo jo. Oh, chelang ho momo de. Ana chuta na mana ho. Betul lah, betul lah, 1 piece 40 ma. Lang, hotel, bangso hotel. Kamu ada signboard kita nampak lang, don atum nanglitum ta bang tame. Jo. Near to Sonapur Bridge. Lapen ho la, view bang nanglitum ta lang. Lo kam tu ya di. Ko arum nang lo ponte yo itum don atum yo. Lasi one piece. Lang one piece lo 40, phlikep. Nangtum mo, nangtum, nangtum vang pu line ladak asapso disturb dokok mate chingthang lo, bate an tangsi lo, sampote labangso hotel along vang, non nangtum tame dak. Nangpaklang pon pame lo, yo. Hotel hem atum ke, hem masi dak hotel ta bikok ya lo ba. Room abang ke, angsong abang ke, hala angsong floor abang ke. Hem lo, lapen room abang ke. An kepachu la tovar kedam kachecross pu disturb atum aphan pajoi ke aphan lo. Inglong tu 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 yo. Ko-an apor ke ani ne chinine pin lo don atum. Siksak dak lo ke lapar tanglo pulote asapso ke netum direct dam pilong ko. So guys, finally non nelitum ladak nangkapale adim nangle unchilo. La komo ladak bridge along tame ekdom disturb tame chonghong paning ding pen mane apor abang ke nelitum chonghong pen di free time along masi nelitum abang ke la bridge abang nangparchilo, lasi dak adim nangle yo. Pandal la pachu neli post abang hala ke pastorate lo ke la non abang ke pastorate pu abang kalilo, non abang ke la aphan ta thenglo non abang ke. Denari, denari. So non alam abang ke mandok dolo. Jo. Penang ana rat dolo. Lasi la non nelitum reception abang en lang, reception mane ke hala nelitum aphan kaboha adim nangtanglo. Lasi halaso a-list ateng mate hala bangso ahem nangketoi ateng pensi nelitum boha dam nangji. A-rule abang ke lahenlo. Lasi laso a-rule atengsi nelitum dak do nangji. Lasi nelitum la reception endet jadet pu abang le konat ahem si nangtang thuma, labangso boha adim hala dak chetong nu dak ako dak le chetong nang ahem boha adim an paledet le. Soba bai te ke.